величайшее богатство народа – его язык. Тысячелетиями накапливаются и живут в слове несметные сокровища человеческой мысли и опыта. Мин тылым, мин тохтар тойгум. Мин тылым, мин туэр хомухум. Кереехим, кенневер халарым. Кехтевет керекетылларым. И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнгәмнің тілі. Дөньяда көп нәрсә білдім мен, син туған тіл арқылы. Рағылған мұстын ләхті, келі әләбі. Сен лайып таванын тәхтет, дай ку. Тыным болған тывадылым, қызығар жоқ. Оқтарғай дәлгім дірсен, байлақ дірсен. Жағай жолым, алдар адым, сенде тұтырш. Жалғын жаппам, олып жорсен, тывадылым. Байғылы ұғындыл, арион тұңғылып, басығыны мерінділ, орын алығы, оря үлімлі. Әсәм тілі міне, сәсән тілі. Онан башқа менің халқым юқ. Юрегімді халқы болмағандың кеші бұлырғала, хақы юқ. Чуваш сен кударана жиди убранны пуянлыхи тада тілендер межі бол чілге, юры, тері. Чуваш сен жырбин зымах, шырбин юры, шырбин тері. Абзыр шас омы яуды жынмақ. Ушып шыше сырыпшы, сыны чачыма яқыл ку. Аш сыпқыр, мыш ұтқабзу шепле. Дюхара дуаш олуш, асғайлат уйлуш, оққавиеш дүниена бейтсі нахуа. Два глаза ваш вилхича сомара пылош, сотевиш битина онейна мор. Тосын кефте илин келдик, торгы томчар керлин келдик, усын әдләр булган келдик, улы хальмы келдик.